Hay que meterlo dentro. Y lo metemos dentro. A todo el mundo. No, con el... El caldo. Dame por aquí. El barranco y la ciudad está, porque yo no creo que las casas hagan esto. Sí, los gandules estos no ganan un partido. Venga, dale, bro. Dale. Dios mío. ¿Vas a seguir fingiendo que no ves nada? Nuestra isla es nuestra casa y necesita que cuidemos barrancos, espacios naturales y calles. Cuida tu isla. Es tu casa. Cabildo de Gran Canaria.